Keere leedinoonni ayirrado daatanonkenna harunsaanonke tin Sidaamu televizhiine pirogiraameti barra noonke todoo hanne shinqoommo odoote ledo keeshsheemmo ani Deliili Qaasimiho. Aduwu qeelle hornyuwa ikkitinno mittimmanna halamme tenne yannara halashshatenni Itophiya kalqete leellisha hasiissannota IFDR pirezidaantitte Sahileworq Zewudeti egensiissu. Gobboomu deerrinni xibbenna lemina leekki Aduwu qeellete ayyaana beroo barra ayirrinsoonni tittirote odoo aananno garinni shiqqanno. Itophiyu albi annuwanna amuwi budu, afuunna ayimmate babbadama xiibbunsakkinni gobbansa sumuda wodaninsara wodhite gobba horrara dayino diina yannate olu uduunni hoongi yaachishinsakkinni gobbate baxilli, mittimmanninna halammenni diina qeelte gobbate qansootiranna wo'mu koliddu qansootira haxo gotti yite hadhanno dhagge borreessiissino barraati Aduwu qeellete barri. Konne ayyaana gobboomu deerrinni ayirrinsanna xibbenna lemewu diro ikkinoha ikkanna xibbenna lemina leekkiha beroo barra wo'ma gobbate deerrinni ayirrinse honsoonni. Addis Ababu quchumira gobbate deerrinni ayirrinsi yannara Addis Ababu quchumi gashshooti aantichu kantiibi kalaa Zhaanxiraale Abbayehu Aduwu qeelle albi annuwinke mittimmanna haaroo'ma kultannonkete yee kalqe halaalunni ammantannokki deerra iillitinota qummi asse lopho leellinshe miinjunni albisa ikkiniro calla ayirrinsannihura Aduwu qeelle buximate aana leellisha hasiissannota buuxisino. ስለ አድዋ ስናስብ አዲስነት ይሰማናል፣ ጥንካሬያችን ይጎላል፣ አንድነታችን ያይላል፣ ነጻነቱን የሚያውቅ ነጻ ሕዝብ መሆናችን ከፍ ይላል። Aduwu daafira qaangeemmo woyte haaroo'ma macciishshantannonke, kaajjillinke luphi yaanno, mittimmanke bowirtanno, wolaphonsa affino wolaphitino daga ikkanke gotti yitanno. Aduwa gaaddu fiixinke gutu hedora, koliddu daga wolaphora, Itophiyootu naadamara mitte balera madaarantino. Ninke akaakkankenna awurranke techo ayimmankera, booraawinokki budinna sirnyira wolaphitino gobba Itophiya ikkineemmo gede assitinonke. Kalqe farco ikkitukkinni wolqa, halaale ikkikkinni miinja la'annota ikkase xawunni la'noommo. Ninke halaali halaale ikke fulannohu mittimma amadamme gobba miinjunni lossinummoro ikkinota deama dihasiissannonke. Buxima kalqete olu battalara reqecceessitanno. Oromiyu qoqqowi aantichu pirezidaantichi kalaa Awwol Abdihu Itophiyaho gobboomu mittimma kaajjili xawi leellino qeellete bayira qeelle ikkase kule, dhaggete diinnanke soqqamaano ikkite ola fantinonkere Aduwu tii''inni qeelloommo diro ikkasinni ayyaana baxxino assannosi yiino. በኢትዮጵያ ሕዝቦች ህብረ ብሔራዊ አንድነት ውስጥ ያለው ጥንካሬ ጎልቶና ደምቆ የታየበት የድሎቻችን ሁሉ አውራ ድል ነው። Itophiyu daga gobboomu mittimma giddo noo kaajjilli billiccishaminno qeellenke baalate bayira qeelleeti. Itophiyu Afriku wolaphora alawata ikkite kalqe gotti yitannonna borojjimma ba'eenna wo'mu koliddi wolaphanno gede assiissinno albi annuwinke mundeenna miqichi coommitanno laalooti. Tayxeha Aduwu qeelle ayyaana xaggete diinnanke soqqamaano ikkite Itophiya qassinno ola Aduwu tii''inni, Aduwu oosonni qeelle wo'ma gobbanke daga ayirrinyu uddano uddidhe qeelle sufisiisatenna latishsha ollohisate tii''i giddo hee'ne ayirrinsanni hee'noommo. Qeelammeemmokkire ikkanke xawinsanni hee'noommo Abbayi kofatto elektirikete wolqa burqisa hananfe hee'noommo yannara ikkase baxxino ayyaana assitannonke. ተላብሶ ድልን ለማቆየት በሀገር ግንባታ ውስጥ Hundi annuwi gobbate baxillaano maamari pirezidaante Lij Daanieel Jotte Mesfiini ayyaana konne ayirrinsanni hee'noonnihu sai diro gobbanke diigate assinoonni ola qeelle hee'noommo yannara ikkasi kule, Aduwu xaggeno oosote seekkine kulanna qaagiissa hasiissannota buuxisino. ሰላማችንና አንድነታችንን ማስከበርና ማክበር መቻል አለብን። Keerenkenna mittimmanke ayirrisiisanna ayirrisa noonke. Kakkalama shiima coye di ikkitino. Ninke Itophiyu qansooti techo rosu minnara noonke oosonkera seekkine rosiisa hasiissannonke. Rosiisa hoongummoro diinnanke ceeggifattannonkerenna oso'lammeemmore ikkineemmo. የጠላቶቻችን መሰለቂያ መጫወቻ ነው የምንሆነው። IFDR Budunna Ispoortete Minister Dieeta Dukko Worqinesh Birruti ise widoonnino, Adiwu qeellenni mittimmankenna dhukanke seedise hedanke buuxinse sa'noommonte gede dagganno yannarano dhagge loosa hasiissannota xawissino. Buximanna badhera gata ga'mi'ne sharramme wole Adiwu qeelle borressiisa hasiissannotano guwuursitino. በአድዋ አንድነታችንና አቅማችን ብልህነታችን አርቆ አሳቢነታችንን አስመስክረን Aduwaho mittimmankenna wolqanke seedise hedanke buuxisiinse sa'nummonte gede dirinketa latishshunna keeru qeelle borreessiisatenni naaxxisiissannore borreessine sa'a noonke. Buximanna badhera gata ga'mi'ne sharrammeemmo wole Aduwa loonseemmore ikka hasiissannonke. Konnirano baalinke bobbankoommo handaarinni cincatenni, ammanamatenni loosatenni dirra reekkantanno dhagge loosanna borreessiisa agarantannonke. Itophiya kalqete leellisha noonkehu babbadamme mimmitu ledo qasamme ikkikkinni Aduwu hornyuwa halashshatenni mittimmankenna bareendenke sufisiinsummorooti yitino. ኢትዮጵያን በዓለም ለዓለም ማሳየት ያለብን ከዚህ ከአድዋ ከያዝነው እሴት ጋር አያይዘን ነው። Itophiya kalqete leellisha hasiissannonkehu Adwanni afi'noommo sirnyi ledo amadisiinseeti. Bebbeehamatenni dikkino, mimmitu ledo qasamatenni dikkino. Kuni qorowooshshunni agarama noosiho. Aduwu qeelle giddo amaxxine millisa noonke. የአድዋ ቅርስ በሁላችን ውስጥ ማደር አለበት። ይህንን ይዘን ነው ኢትዮጵያን መገንባት የምንችለው። Albi ilama gobbayidi diina babbadooshshu nookkiha halammetenni qeelansa tenne ilamara mittimma baxillenna halamme rosiissannota ikkase Hawaasi quchumira xibbina lemina leekkiha Aduwu qeelle ayyaana ayirrissinori dagombissa coyidhu. Ayyaanano doogote aani harinshonna addi addi qixxaawonni ayirrinsoonniha ikkanna babbaxxitino dagoomu bisubbano beeqqaano ikkitino. Sisay Kebbedehu ayyaanu beeqqaano hasaawisino. ኢትዮጵያን ሊገዛት የመጣው ጠላት ዘር፣ ቀለም፣ ሃይማኖት ሳይለይ ሁሉም Itophiya borojjimmatenni gashshara dayinohu Xaalaanu diini sircho, dana, amma'nonna baxxitino laubba heedhukkinni baalunku mittimmatenni olame qeelino. Itophiyu manni mitto ikkino. Ninkeno tennenni jawa rosicho adhinoommo. Gobbate keere agarsiisatenna dagittete mittimmankeno kaajjishate lowontanni xawado rosichooti uyinonkehu albi annuwinke. አድዋ እንግዲህ ለሁላችንም ኢትዮጵያኖች ትልቅ ትርጉም ያለው ነገር ነው ብዬ አስባለሁ። ከኛም አልፎ ለበርካታ ጭቁን ሕዝቦች ለጥቁሮች ኩራት የሆነ ቀን ነው። እንደ አንድ ኢትዮጵያዊ ደግሞ የድል ቀኔ ስለሆነ እንደዚህ ሳከብሮ በጣም ደስ ይለኛል። እኔ የተማርኩት ከአድዋ አንድነት እንደሚያስፈልገን፣ ህብረት እንደሚያስፈልገን። Ani Aduwunni rosoommohu mittimma hasiissannonketaati. Mittimma wolqate. Halamme qeellannikkiri dino. Ninke wedellu assa noonkeri babbadooshshinke biinfillenke ikkinota huwatate ikkinnina babbadooshshenke danunni, baattote ofollo akatinni hattono addi addi ayimmanni ikka dinose. Hatto ikkoommero diinu kawoote billaallisinonkenka. Ninke wedellu ilama fanfannonke. Gobbatenna qarqarinke keerira kakka'no. Mimmito macciishshinanni qaanfo. ይሄን ነው ብለው ብንተባበር ተፋቅሮ መኖርን ይሄ በሰላም Mimmitu ledo baxillunni hee'ra lophonkera kaimaho. Ani wedellichoho. Duuchuri kullanniri halaale lawaera dandaanno. Konni daafira wolootu dagganno ilamanna maa'nuulli'yara babbadooshshe rosiisa dinoe. Wolootuno hattonni. በርካታ ነገሮች አድርገው ነው አባቶቻችን ያለፉት። ለኛ እችን የመሰለች ሀገር አስረክበውናል። ነፃ ሀገር አስረክበውናል። ያልተበረዘ ባህል፣ ያልተበረዘ ቋንቋ፣ ንጹህ ኢትዮጵያዊ ቀለም ያለው ነገር ነው ለኛ ሰጥተው ያለፉት እና እኛ ወጣቶች ከአድዋ መማር የምንችለው ባለንበት መስክ፣ በየተሰማራንበት፣ በትምህርታችን፣ በስራችን፣ ባለንበት ሁሉ ለሀገራችን አቅማችንን ሳንሰስት፣ ጉልበታችንን ሳንሰስት ያለንን ነገር እንግዲህ ካልባሌ ቦታ ላይ መዋል ትቶ Wedellunna aja ilama bushawa hosa agure rosunninna ogimmatenni hattono addi addi egennote fullankenni gobba albira qole qaafisa hasiissanno. Addi addi dagoomu xaadooshshubbara xallinanni kaphu duduwinninna babbadooshshunni fulte gobba mitto assannori widira reekkama hasiissannonsa. ከማንኛውንም ነገር መጠበቅ አለባቸው ብዬ ነው እንትን የምለው። Sidaamu daga gobba horrara dayino diina qeellete assitu sharro babbadamanna fanfanama nookkiha mittu tii'inni loosse buximate aana jirsa karasiissannota Daalenna Yirgaalamete quchumi teessaano coyidhu. Teessaano Aduwu qeelle ayyaana laisse hedo uyitinoha ikkanna Teshaale Tunnishihu hedo gamba assino aananno garinni shiqqanno. Hatte yannara Sidaamuno ledo karsiisameeti Itophiyu daga ledo sharraminohu qeelleno mittimmayete. Tini kayinni dhibbenna lemiina leekki diri Aduwu baale teyo ninkera lowo rosichooti uyitinohu. Mittimma heedhuro xalaata fushshira dandiinayite. Mittimma kayinni lowo ilaala xiibbaata lowo rosichooti uyitinoonkehu. Roore lophitino gobbuwa waajjuullunni woyim Awuroppu gobbuwa xaano wodaninsa lowonni goxiya dikkino. በተለይ tenne lophitino gobbara hee'ne politikuyi, miinjuyi, ikonoomete miinjo kalaqatenni noo jiro tenne lophitino gobba horonsi'ne politikaale sisteme horonsi'ne hee'ne ka'ne miince gobbara gudhate hayyo xaano digoxxo. Mittimma hoogoommero gobbayidi gobbanna giddoyidi giddo noo baarigaarra ledo amadisiinse Itophiya diigate ha'no hayyo qallaale dikkitino. Tenne hayyo Itophiyu muli yannanni gobbate xeqilay ministerichi sharro anerano guto yee olu darga olu meeda fule kinnate kinna tarai gobba mittimmate kaajjishe Xa tenne sannara hee'noommo yannara salaame abbate ledo noota. Ninkeno ninke garinni mittimmanke qaccete qaccete geeshsha Itophiyu Itophiyimmasi bireewa qola hasiissanno. Tini kayinni ilamate suwinse ka'neentinni albillicho zakkarranni hee'nannita ikkitinotaati laeemmohu. Muli yanna lawishsha ikkaankehu Juntu Itophiyu ledo daga ledo assino miiconni woyimmi olinni tenne irko assidhe e'ara hayyonna doogo kalaqidhe hadhanni noo betele waajju gobba Awuroppu gobba ikko inni Ameeriku cimmire dininkera qarranteetina betele di hiwaateteno qarrante dikkiyo tennenni anga worte kaine Itophiyu politika wirri assite Itophiyu ha'ranni doogonni wirri assite kainte ikonometenna politikaalete e tenne bura jironke hogophite gobbara darate adhayino aqxaaci betele shiima yanna giddoonni tenne sasu diri giddo daggino mangistenke soorroy daganke ammante adhatenni daganke paartenke hala'ladu daggafatenni kainohunni woyyaabbino soorro gobbanke ikkitanni nootaati leellishanni noona. Aane noorichi kayinni Adiwu dile diru tuqa ayirrinsanni. Itophiyu daga giddo ba'a yine lendaati. Sidaamuno hatte yanna fulino qeecha qeechu noosi umisi. Wole daga ledo mitto ikke hedotenni alaamunni mitte ikke sharrameeti konne diina qeele sainohu. Xaano Sidaamuno xa assinanni hee'noonnihura assanno jawa sharro ledo amadisiinse la'neemmo wote hakkawarihu ledo mitto assita hedooti heedhaahu. Mitto ikka hoongiha ikkiha ikkiro Itophiyu giddo Itophiyu xaggete afuunni ilamatenni la'nummoha ikkiro budu balchoomunni la'niha ikkiha ikkiro babbaxxitinoti heedhara dandiitanno. Tenne mitte assine xaadinseeti sharro assine diina qeela dandiinannihu. Yirgaalamete qinaabbino gibrinnu industire paarke gobbate giddo calla ikkikkinni wole baara widi gobbuwara afantanno paarkuwa ledo heewisamaancho assate loosa hasiissannota xawinsi. Womaashshunna gibrinnu ministere Dieetootti halantino mootimmuwa industirete latishshi uurrinsha UNIDO massagaanonna miilla qoqqowu massagaano ledo ikkatenni paarkennita loosu millimillo towattino. Tekane Tesfaye. Yirgaalamete qinaabbino giwirinnu industire paarke loosu millimmo noo deerra Federaalete Womaashshunna Giwirinnu Ministeere massagaano, Halantino Mootimma Industirete Latishshi Uurrinsha woy UNIDO Itophiyu sooreeyyenna riqiwamaano qoqqowu massagaano ledo ikkatenni paarkennita loosu millimmo towattino. Paarkete giddo Avokaado, Buna, Adonna wolootta addi addi laalchuwa qineessatenni bobbakkinori onte kaampaanna loosu millimmonsa leellishshino. Halantino Mootimmuwa Industirete Latishshi Uurrinsha, UNIDO Itophiyu Dayirektercho Dukko Oreeliya Chalabro, paarke gobbate deerrinni calla ikkikkinni woloota gobbuwa paarkubba ledo heewisamaancho assate loosa hasiissannota xawissino. This one needs to be become a kind of example, role model to be duplicated maybe even in other regions. Tenne paarke giddo loonsanniri wole qarqarubbarano hala'la noose. Gobbate giddo calla afantanno paarkubba ledo heewisamaano ikka dino'ne. Wole gobbuwa paarkuwa ledo heewisamaancho ikka noo'ne. Lawishshaho, Keeniyu mule'ne no. Daraarotenni Keeniyu ledo heewisantinanni heedhinoonni. Paarketennino heewisama noo'ne. Ninkeno kaa'lineemmo'ne. Is not in Ethiopia. The. Womaashshu ministeere Deeta Dukko Semereta Sewaasewuti, paarke woloota paarkubbarano lawishsha ikkitannota ikkase towaanyosenni buuxxinota kulte, woloota qoqqowubba ledono kaajjado xaadooshshe kalanqe loosa hasiissannota qaagiissitino. እዚህ ይርጋለም ላይ ባየነው ስራ ቬሪ ማች ኢንካሬጅድ ነን። ለሌሎች አግሮ ኢንዱስትሪዎች ሞዴል ሆኖ ሊያገለግል የሚችል ኢንዱስትሪያል ፓርክ መሆኑን አይተናል። ይህን እንግዲህ Konne Yirgaalamete la'noommori naandanniho. Wolootaho lawishsha ikka dandiitanno paarke ikkaseno la'noommo. Dandaami bikkinni irkinsanni kaajjinshanni hanafantino loossa kaajjite suffanno gede assineemmo. Massagooshshu murci'raanchimma qarate. Qarqaru dagoomi ledo noo xaadooshshi kaajje sufa noosi. Faafriku giddo loossanno loosaasine heeshshonsa soorrono la''a noonke. Qarqaru ayyerete akati soorrono wodancha noonke. Wolootta qoqqowi ledo noo fiixoomano kaajjisha hasiissanno. እንዲሁም ደግሞ እንግዲህ በአንድ ክልል ላይ ብቻ የተመሰረተ ሳይሆን ኢንተር ሪጅናል ሊንኬጅንም ማሰብ ይኖርብናል። Industirete paarkubba baatto loosidhe galtinori laalchonsa saga'late calla ikkikkinni dikkote hosiissannonna industirrate shiqishshanno injo kalaqqannota ikkase Giwirinnu ministeere Deeti Pirofeeser Iyyaasu Eeliyaasihu xawisino. የኢንዱስትሪያል ፓርኮች ሀሳብ አርሶ አደሩ ለምግብ ፍጆታ ብቻ ሳይሆን ማምረት ያለበት ለገበያ ነው። Industirete paarkuwa hedo loosidhe galtinori itate calla ikkikkinni dikkoteno ledo illachishsheeti loosa noonsahu. Industirete eo ikkitannori qarqaru jirimmanna biinfille illachishino garinni laalcho industirete shiqishshe loosidhe galtinori horonsi'rano assa dandiitannore ikkansaati la'noommo. Sidaamu qarqarira lamalawunni kayse settawu kumi loosidhe galtinore calla amande industire togoota uurrinshu laalcho uytanno yee heda sorote. Qarqaraho wolootta doorshuwa may no yaannoha alenna eela shiqqi yine la'a hasiissanno. የሚለው ወደ ታች ዝቅ ብሎ ወደ ላይም ከፍ ብሎ የማየት ነገር ቢኖር Sidaamu qoqqowi womaashshu biiro sooreessinna industirete paarkubba latishshi korporeeshiine boordete gambisaanchi dokter Araarso Gerremehu isi widoonni, towaanyotenni paarke jawaata millimmo aana afantannota hattono moolanna du'namaancho ishine hunnanni hayyo hoogasenni sa'u yannara xaaddanni keeshshitino mitiimmubba tirate sumuu yinoonnitanna albillitte loonsanni loossara jawa irko afidhino towaanyo ikkase buuxisino. Kuni lowo looso xa'maho, lowo woxeno xa'maho. Mitte bixxille onte biiliyoone geeshshaati woxe xa'maahu. Konne kaa'litawoti South Kooriyuti Exim Bank yinannite. Hakku woxi qeelame dayino. Xa kayi illete la'u wote kuni qarraho yinitiwa yaw macciishshitininte gede State Ministeritte qaale ease ninkera lowo umu damuume aanii dirritinonke tawoti no. Konni kaiminni kuni xa umulenni looso jammarawo. Feezo hanni xa jammarreemmo wote looso hanafa daarfo qaale eotinna dimbaanne assitino baalabtootinke daggawo gede kawaa qolle ninkeno sokka sayinseemmo. Bansa caabbichu qarri nootano kulloommonsa. Tinino yaw hidetete tidhantawota la'noommo. Koye kayinni power station loosate akkawaawera gimbaatu lowo deerra iillinotano wona ille'ne la'ino yitawoti noonkena xaphi assatto wote teehoshsho tenne labbawo. Dagate xaadooshshi ogeeyye yannittenna halaalaancho mashalaqqe dagooma ikkadimmatenni waata agarantannota qoqqowu pirees sekireteeriyaate egensiissu. Handaaru ogeeyyeranna sooreeyyera miidiyunna dagate xaadooshshi hayyo aana illachishino qajeelshano uyinoonni. Kaasa Jombolla. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirees Sekireetiriyaatete Sooreessi Kalaa Filiphoosi Naahomihu qajeelsha laise Sidaamu Televizhiinera uyno hedonni, Sidaamu giddo batinye latishshunna danchu gashshooti xa'mubba noohura tenne xa'mubba qolate dagate xaadooshshi loosi jawa qeecha afi'rinota xawisino. Anfummonte gede qoqqowinke giddo jajjabba dagate xa'mo no. Tenne xa'mo dagannita dagate ledo hasaambe tagbaabba hasiissanno hajubba hala'ladda no. Kuriuura kominikeeshiinete ogeeyye qeechi jawaho yaate. Kominikeeshiine miidiyahono shiqishshaati, miidiyahono taje shiqishshaati, dagateno mashalaqqe iillishshaati kominikeeshiinete ogeeyyeetinna kominikeeshiinete handaari massagaanooti. Xaphoomunni massagaano baalanterano kuni qajeelshi hasiisaha ikkiro Balaxo uyne kayinni kunni handaarira afantanno ogeeyyeranna massagaanora qajeelsha balaxisiinseeti uyinanni afammeemmohu. Xaa geeshsha handaarunni assinoonni millimmonni hasi'noonni deerra iillinoonnikkita kulino sooreessi, dagoomaho ikkado handaaru owaante aate sooreeyyenna ogeeyye hixamanyite loosa agarantannota huwachishino. Aantino yannankera woyyaabbino kominikeeshiine heedhanno gede, woyyaabbino tagbaabote heedhanno gede, woyyaawino miidiyi hee'ranno gede dandaaminke geeshshi wolqanke fajjitu bikkinni harate wo'naalleemmo yitaati noonkena. Sekireeteriyatennihu layinkinna dagate hedo xiinxallonna massagooshshu handaari sooreessi kalaa Abbebe Diingamo isi widoonni, qajeelshunniti qara hexxo handaaru ogeeyye dhuka kaajjishatenni dagoomu kasseenya buuxisate ikkinota buuxisino. Tenne yannanni daga mashalaqqe hasidhanno. Mashalaqqe hasi'rate hasatto hala'ladote dagate giddo. Tini kayinni tenne hasatto halaalaancho mashalaqqe dagate yannate isilanchimmase agarino daninni iillishate tenne sekiterera noo manni lowo qeecha afi'rino. Tenne duhano fulate kayinni xuka kaajjado afi'ra hasiissanno. Doogo ha'neemmohu tenneeti yitawota istiraateejunni afi gedensaanniiti dagate tenne konne qeecha fula dandaannohuna tenne kaima assine ka'neentinni xa kuni qajeelshi koye calla uurraaha dikkino. Mine minensano hadhe woronsaano ogeeyye qajeelsha aa hasiissanno massagaanoteno. Qajeelshu beeqqaano mereerinni mitu mitu uytino hedonnino battalate shiqino qajeelshinna hasaawinni ikkado huwanyo afidhinota kulte, afidhino huwanyonni dagoomaho taaltino owaante aate qixxaawansa coyidhino. Qajeelsha ikkado afi'nanni hee'noommo. Konni qajeelshinnino kowiicho calla agurre koye calla adhine honseemmoha calla ganteemmoha calla ikkikkinni aanteteno Aanteteno haja la'aa bissa ledo eelaho daganke giddo nooti halaalaanchote dagate mitiinsewori maati, dagate xe'nori maati yaannoha tittirshunni kowiicho afi'noommo qajeelsha kaima assatenni hattee likke borronke mineno marrummoha ikkiha ikkiro hajo la'aa bissa ledo mitteenni halamme jawa egenno afi'noommoha hattee likkenni dagate sayinseemmo yitaati calla heedhaae. Egennote massagate widoonni jawa tuqa ikkanketaati la'neemmohuna ani umi'ya lae noommoti borro'ya minira hige woradi'ya ledo qole hakkoye kayinni garunni xinqe gatinore ma garinni ha'nanni hee'noonnita jawa injo uyinoe daafira qaxxale tittirrote lae xinqe looseemmo. Meentu miinju dhuka woyyeessatenni horonsi'raanchimmansa buuxisiisate kaajje loosanni afamannota Hulate woradi meentu qaaqquullunna wedellu hajo borro mini egensiisi. Borrote mini olluubbate meentu riqiwamaanonna qeechu la'annonsa bissa ledo leewu agani loosu gumulsha keenino. Indiraas Beqqele. Woradu meentu qaaqquullunna wedellu hajo borro mini sooreette Baabba Selaamnesh Eeliyaasiti xawissino garinni, woradaho afantanno wo'mante olluubbara meentu tantanotenni qinaawe suuqotenni, gereewo ceatenni, baatto loosi'ratenni eo afi're horaameeyye ikkanno garinni kaajjine loonsanni hee'noonni yitino. Meentu dhuka woyyeessate woradinke gede albaannino yaw yanna yanna baala umi ruubeno keenne sa'noommo. Layinki ruube tenneno la'noommorichi eela meentu uminsanni ikkonoomete Mayiberaawi heeshshonsay poletikaale aqimensa ganabba'ate hala'lado looso mixi'ne mixoteeti loonsanni hee'noommo. Woradinke gede suuqu meentu yawo uminsa ikkonoome jawaachishira noonsa, albillicho fula noonsa yaannota mixo mixi'neeti qaanfoommo. Tenne mixora suuqira hasiissaasi ama tonnu kumi ontu xibbi tonaa onte ama mitte miiliyeene mitto xibbenna tonaa onte kume ama suuqidhanno yineeti mixo mixi'noommohu. Ninke mixonke shiimuu tungoommo. Insa kayi makke leelleho yaate mayinniiti keennoommohu? Ninke birru calla la'noommo. Insa kayi gereewu ceonni, la'inoyi saadate ceonni, gati kaashshinni hattono diru giddo qamade loosatenni, hayixe loosatenni gamba assine woradaawe keennummota 2 miliyoone 300 kumenna 95. Annanna ama hoogino qaaqquullira rosu uduunne irko assatenni, miinju dhuki noonsa mannira mine minatenninna sagalete irko assatenni mite mite olluubbara meentu latishshu gaamo ledo qinaambe loonsoonniri jawa ikkinota kultino sooreette, ikkollana lewu agani keeno garinni xaano albillitte lowore loosa agartannota xawissino. Lewu xibbinna shoyilina leenti latishshu gaamo hakko gari hadhinokkita Wo'ma assate gini kayinni xaano ninkenna woradu sharro jawa hasiissaa gede. Woradu layinki gashshaanchi doogote latishshinna hodhishshu borro mini sooreessi kalaa Teketel Tesfayehu, meentunniti miinju, dagoomittenna poletiku beeqqonsa jawaattanno gede woradu gashshooti hasiissanno irko assinonsata xawisino. Meento tantanonsanni irkisate widoonni woradu deerrinni fano baatto heedhuro fano baatto aatenni irko jawaati assinanni sa'noommo. Tenne widoonnino yawo Bejeteteno ikko babbaxxitino irko meentunna wedellaho irkisate jawa irkooti assine sa'noommohu. Battalate beeqqaano mereerinni mito mito olluubbate meentu riqiwamaano hasaawinseenna uyinonke hedonni, woradu gashshootinna hajo la'annonsa bissa assitinonsa irkonna amaale adhe eonsa lossi'ratennino ikko dagoomitte handaarinni horaameeyye ikkanni dayinota xawisino. Loonse balanxe suuqo wodhine hakkoye worroommo suuqinni Birrinke baankete lophe kaeentinni sajjoyina onte kume ikkinketa fushshine latishshu gaamo meenti hakku gereewo hidhinoommo. Baatto mannita kontiraatte baatto hooggunketa gide hakkoye loonse xa mine ataachi'ne hee'noommo kuntaallate wodhine. Togoonniiti labbaahu haxo dirrine loonsanni hee'noommo loosi. Katamu qawale giddo yaate lamalu maamari noonke. Lamalunku maamari qoxxowa afi'rino. Sasu maamari baxxe gati kaashsho xaaxancho shaananna timaatime loosino. Kawiichinni meentunna qaaqquullu borro mini woraduyi kaa'lannanke xagicho aanna NGOte atikilte wixa uyinannanke adhine konni wixinni loonse horaameeyye ikkine xa baankete qoxxophinanni hee'noommo. Lamalayina onte kume ikkaahu anga noonke xa. Olluubbate meentu latishshu gaamo uminsanni loose afi'rino womaashshinni buxanete weese kaasatenna mine minatenni, ilate yannara qarramino amuwira hasiissanno irko assatenninna uminsa eo halashshi'ratenni luphiima guma maareekkisiisinoriranna irko assitinonsa olluubbate gashshaanoranna uurrinshubbara afanshanna tajete woraqata baraansoonni. Ayirradda daatanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummaan Diliili Qaasimiho. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame dancha keeshsha ko'ne keerunni.